Ya Allah, cobaan taradok urang kami, ya Allah. Antah apo nan tajadi ko, ya Allah. Jadi balo ko awak manusia datang tu. Jauah contoh anak ni ah. Iyo, jauah contoh urang musibah ko dari manusia datang. Basasa Aris panik, Aris patang nelpon malam nah urang. Cek den kok cemen-cemen nyo. Urang sudah badiki se lamo taro di ujang kok pulang nanti. Dak nanti urang badiki den, ado paralu dulu di rumah dulu nak. Lamo kok dapek pulang. Tu dak den nanti urang badiki ka ngaji nak. Buek aia ni baru dia lari pulang tanah. Tu. Kriu je labek di rumah. Iyo, urang gaek-gaek se, urang gaek, urang sakik tu di rumah ni dulu. Ya Allah. Cik lah, kayu rimbo nyo opor nak ni ah. Itu lah welor. Iyo, kanai tu kian dio. Abih lobak babik dio. Ku lobak sa balik tu kan. Sedih. Mati. Ya Allah. Cak nama ni kedua ndak. Kama Wan Si patang malam? Tu kama si Ji pai dah. Kama Ji pindah. Ka pondok babik ni nah. Iyo kecek hari. Iyo lari kian. Bujur ulek lah dak takuik tang dia. Di bawah dak takuik gitu ni. Mano kulah tang si tu lah. Kok dak baranti ujan, dak agu wak barumah ni. Gak dalan satangah lah ni. Elok-elok. Pak lalu duka. Rok dalam tadi. Si N, si N. Kok ado di gunung, nampak dari bawah tu, aia di dalam kampuang tu kadang. Kadang tu aia juga. Tetangga ya, aku tak tahu. Kan sabarang lah, jadi dah model tu sabarang lah kadang. Tu ka duo lurah lah gorak dia. Iyo, kalau balik ni. Kadangnyo lah gorak. Kaba iyo putuh lah banda nu ka duo. Idak jambatan kat rumah Mak Norik. Oh, memang iyo. Putuh banda nu ka duo, cik nah. Dan ado caliak den kamari penasaran, kok iyo lah hanyo. Jadi tak nanti kok kato, alhamdulillah. Betu dah ku cerito nah. Dalam mani. Dalam lumpur tu kamari ya, kian lalu ah. Kini batu dak, Mak? Iyo, dalam, Bang. Lah, ka bawah lai. Ya Allah, cobaan apa yang dari kami, ya Allah. Eh, takah untang-untang malam tang dah. Takah patang untang-untang malam ko. Eh, ke malam untang dia. Agak rusuh, apo ati ko ari. Tu lah dak mati jawi lo tu doh. Telepon di Aris dulu saparampek ni. Mano ni lalok? Lalok jo ni lah, dak kan so lanyok-lanyok lah banjir gadang di Surat Tangah keceknyo. Aia dak ado, tapo ka rumah nyin doh, madok doh. Tu nyampang mantuik aia siko ah. Kek surang. Tak sasumbek aia kini ah. Tu dak ado dusu-dusu caliak aia biaso dek lo mancibek kan ka rumah gadang dah tu. Dak ado doh. Tapi dak ado, dah sudah hari kaduo dah. Malam tu. Samalam. Eh, hari ujan. Ah, ujan tibo kami jalani ko hari saduo tu. Lapeh kami buka macam tu. Tu lah dak lalu jo aia tu, dek lapeh jo dah kawan. Iyo lah gelombang sa aia ka bawahnyo. Dek jam 1 tu lah sudahnyo tu. Kami jam 3 lah hari ko je santu tu. Santu dek si Bil kan. Uman, Iko. Eh. Tak sangko dia ka dek ku bana rendak ah. Dia sampai urang puncak sian, sampai puncak ni pulang caliak. Hah? Kira imbau Umi tadi. Imbau Umi langsung jaga. Dia nampak lagi kan? Dah ada minum dulu lagi, eh? Jam sungai aia ni nah. Lah dak pulang mak mudiak dah jo. Dak. Rumah tu rumah muko lai. Iyo. Kayu dari rimbo bantuak mak. Berarti dari rimbo longsor gadang bantuak ngah. Ndak, ndak, Mak. Dari rimbo nyalo, Mak. Berarti arah rimbo dakek ladang pisang dulu, Mak. Dari belah ka mano ko lah aia ko? Belah suok ko lah, belah kamari aia ko lah ko. Dari baliak. Oh, sebelah kanian. Oh, sok kaba Surat Tangah, apo lo caliak rumah ko lah, dak nyo longsor tu, lurah no caliak mudiak dah lo. Banda putuih lo kaba cek nak urang, Mak. Banda gadang tu kaduo je. Caliak lo rumah sabanta ko lah, dak ado nan longsor-longsor. Iyo. Eh, elok, Ca. Bisa agak kerugian materi doh ko, nyawa lai dak ado. Ndak. Jalan sini. Caliak jawi nan oke, sabanta lah. Eh, kan dak mati jawi lah, dah. Lai dak tu, kama barek jawi tu? Kama jawi nan dari? Iko paralon aia minum awak tu ko? Eh, dak kanai di aia longsor tu. Iko ngandak. Deh, kok nyo alau lo karajo barek lo awak le ngandak. Pilih gak dalam nak. Lo elok. Kuda. Sekadar itu nyo tu. Jadi sekadar itu aia pihak awak nyo kuda. Mak mali di bawah ko. Kacik ngandak dah. Dah, lanyuik ko jawi, dengan jawi ko berdua. Engkok tahu. Iyo. Yo, tu puntang-puntang nak, dak ado sintak. Tu kok kemalangan awak nan nak. Dak kena pengano jawi ya dua hari nak dah. Untuang dak, pun ado korban jiwa awak, kok materi ko dak sagak lagu nak dah. Kok materi entah dah bara, ko dah bara ratus juta awak ka kilang materi, tapi nyawa dak ado, alhamdulillah je nah dah. Abih awak di sini nak. Itulah malam. Malam Aris nelpon nak, "Ni, mano ni, lalok?" Satulek sarampek. Waduh, jadi dak kansu lah nyo anyuik dahi lalok-lalok jo ni, caliak lagi sabanta lah. Tu buciknyo bagara-gara kecek awak tu dah. Iyo. Kan bolok-lok Aris ko telepon si Aris jo kadang hari ni je. Nanti 2 hari dia dah. Jalan ka Lembang. Iyo, jalan ka kecil ko. Kami sangampek tadi lah mutuih. Oh. Iko runtuah nah. Honda lai sana lu pi Beriang.